Szkoda, co prawie nic nie zostało po tak zacnym placu. Na Ziegenbergu mamy jeden ze najbardziej zacnych zabytków, placów. Kardynał Stefan Wyszyński, polski prymas. Witajcie, zaśmy są we Prudniku, we administracyjnych granicach Prudnika. No ale nie są my we historycznym Prudniku. Dzisiaj pokażę wam prudnickie Stadtteile. A jeśli jeszcze nie abonirujecie mojego kanału, to proszę was knefel, subskrybuj, dzwoneczek, bo co tydzień w piątek na wieczór, genau o 6 na wieczór, nowe tajliki ze Górnego Śląska. Dajcie komentarz, łapka do wierchu i roztopierzejcie filmy. A kto by chciał kupić taką treska, to proszę was do mojego necowego geschäfta. Treska ze kożdoniem, mojej produkcji, mojego autorstwa, tak genau produkcji nie do końca. Jeszcze inne treski tam są, no i nie ino treski, i babskie, i chłopskie. Ktoś rzeknie drogo, 80 zł, no ale ino 10 zł je do mnie. Cóż, kto by chciał wspomóc kanał tak finansowo, no to też proszę was do takiej inicjatywy. Jadymy! Dzisiejszy filmik jest kontynuacją tajlika ze zeszłego tygodnia. Jeśli jeszcze żeście nie widzieli ostatniego tajlika ze Neustadt, ze Prudnika, to proszę was, naprawdę się werci. Godaliśmy między innymi o tkoczach, ale nie ino tkocze, nie ino tkockie geschäfty, bo mielimy też cegielnia. Nasza rajza napoczynamy we Górce, Górka, ja. No i Konrad Habel tukej ta cegielnia od swojego fotra przejął w roku 1883. Powstało to, co za mną, we XIX stuleciu. Mamy tam data 1938, no ale przebudowali wtedy ta cegielnia. No szkoda, co tak dzisiaj to niszczeje. Jest to w ruinie, a jest to naprawdę srogi zabytek. Hablowie, familia Hablów postawiła też kapliczka w roku 1872. Była ona remontowana niedawno, we 2016. Konrad Habel tutaj mieszkał. Miał willa, no dzisiaj to nie przypomina za bardzo willę. Kim był Habel? Był rajcą, geszefciorzem, przewodniczącym miejskiej rady. No i reskirował komunalnymi lasami, co przynależały do miasta Neustadt. Lipno, albo też kiedyś Lipy, po niemiecku Linden. Tutaj teraz będziemy penetrować te place. A są my na kaplicznej górze, Kapellenberg. Ja? No i co tutaj było? Festwiedowny plac. Rzekniecie, nie ma tutaj nic, je ino las. No, teroski, praje ino ja. Mamy fabula, no ale kiedyś była tu srogo historia. Było tu sanktuarium Matki Boskiej Bolesnej i pustelnia, no i też klasztor kapucynów. Po kolei, historia tego placu napoczęła się w roku 1728, kiedy to Adam Ruprecht, po tym kej był na punci we Rzymie, nie skorzej wstąpił do trzeciego zakonu świętego Franca. Chciał potem zamieszkać sam, na odludziu, na pustelni. No i wybrał ten plac. Tutaj bez 11 lat mieszkał sam. Za jego czasów w roku 1744 powstała tutaj drzewiana kaplica świętego Onufrego, patrona pustelników. 11 lat był sam, nie skorzej zaczęli do niego przystępować inksi pustelnicy. Po jego śmierci w roku 1751 wszystko napoczło się jeszcze za habsburskich czasów, no ale rok 1751
to już zmiana, to już pruskie czasy. Gadaliśmy o tym. Ta zmiana to rok 1742, kiedy Hohenzollernowie przyjęli te śląskie place i większość Śląska. We 51 przyjmują to kapucyny. Gadaliśmy o kapucynach, też kapucyny ze Neustadt, ja? I rok nie skorzej budują nowy, barokowy, już nie drzewiany, a murowany kościół, a we 53 budują tutaj nowo pustelnia. W roku 1779 była wojna o bajersko-sukcesyjną. No i we Neustadt też były walki, a tutaj na Kapellenberg stacjonował austriacki oddział. To było we lutym, a we sierpniu przyjechał tutaj, nawiedził ten plac Józef II Habsburg, choć te place były już pod reskierunkiem Hohenzollernów, jak wiemy. W roku 1810 Friedrich Wilhelm III Hohenzollern wydał sekularyzacyjny edykt. Wiemy, gadaliśmy na ten temat. Klasztory były przejmowane od państwa. Ja? No i tutaj ostatni kapucyn opuścił ten plac w roku 1817, choć nie skorzy jeszcze mieszkał tutaj przy reszcie dla księży, co tutaj zmajstrowali, ojciec Bonaventura Menzel. Umrzył on w roku 1869. Pod koniec XIX stulecia pruskie państwo zgodziło się, co by tutaj przyszły Francmany. No, kapucyny to też Francmany, no ale kiedy mamy napisane Francmany, no to myślę, co to się dotyczy takich zwykłych Francmanów, nie kapucynów, nie konwentualnych, bo są 3 te gałęzie. No i zaczęli to remontować i tak dalej, wybudowali Lourdesko grota. No ale nie skorzej przyszedł rok 1945, walki między Sowietami a Niemcami, wszystko zniszczone. No i tak to tutaj było w ruinie, nikt o to nie dbał. No w 90 latach jeszcze była kapliczka jedna, bo tu były roztomajte kapliczki. Coś ty zrobił, Bruno? Krzyżyk mi urwał. Kipli ją i pod koniec XX stulecia zasuli wszystko, przywieźli gruz. No i tak Poloki zniszczyły kawał śląskiej historii. Dzisiaj mamy tutaj krzyż postawiony, mamy kunstek tego, co zostało. Szkoda, co prawie nic nie zostało po tak zacnym placu. Po drodze mijamy wiele zacnych budynków. Niestety niszczeją, są nieopisane, nie wiemy, co to jest. No, przydałby się okluzacz. A tutaj chyba najzacniejszy budynek we Lipach. Pałac, a tak ich willa fliperów. Powstała pod koniec XIX stulecia. Fliperowie reskierowali tutaj tymi placami do końca II światowej wojny. A willa była ujęta na liście Grundmana. Lista ta zawierała place, kaj były ukryte dzieła sztuki, zaszyfrowane, ja to wszystko na tej liście było. No i po II światowej wojnie przyjmuje to polski reskierunek, jest to upaństwowione i majstrują tutaj administracjo-maszczalnie, bo na tych placach powstała maszczalnia. No i je ona do dzisiaj. Przodzi administracyjo była we willi Habla, co my już pokazywali, a potem tutaj, no i do Teroski odremontowali to wszystko. Pięknie to wygląda i richtig raduje oko. Przy pałacu mamy takie zabudowania, no dawne jakieś dworskie zabudowania. Teroski tu normalni ludzie chyba kwaterują, no i kajmy są we Kanadzie albo na Śląsku, zagródki i tak dalej, no ale koniów nie ma. Kaj są te konie? Wygląda na to, co tutaj jest ino administracyjny budynek, a sama maszczalnia, kaj możemy podziwiać konie, jest we Chocimiu, pora kilometrów stąd. Tuż, jeśli to jest we gminie Prudnik, no żech nie sprawdzał, to będziemy tam
za tydzień. Nie mam jeszcze scenariusza. To robimy w lipniu, a dorfy we gminie Neustadt będą w sierpniu kamerowane, no ale wy będziecie to widzieć tydzień po tygodniu. Przy fliperze mamy jeszcze barokowo kapliczka pod nazwaniem świętego Antoniczka z połowy XVIII stulecia, a zaroski więcej sakrum. Obejrzyjcie, jaki piękny landschaft. Hańmy byli tydzień nazad. Neustadt, Prudnik, Oberschlesien, Górny Śląsk. Kto jeszcze nie widział tego tajlika, to musicie go obejrzeć. A są my na Koziej Górze albo na Ziegenberg, na Klosztornej Górze. Klosztor mamy dzisiaj, zaroski będziemy go dać, a Kozio Góra, Cigowo Góra, Góra Cigów, ja, Ziegenberg z kuli tego, co tutaj były kiedyś cigi. Tutaj możemy powędrować, możemy dychnąć, no i zaś mamy tabulę ze wspólnego czesko-polskiego projektu. Na Ziegenbergu mamy jeden ze najbardziej zacnych zabytków, placów w całkiem dzisiejszym Prudniku. Sanktuarium świętego Józefa. Kościół, klasztor, no i jeszcze ludzko grota, no ale o tym nie skorzy. Historia tego placu napoczyna się w roku 1852, kiedy na prośbę arcybiskupa Breslau przychodzi tutaj fater Lothar. No ale już w roku 1855 Francmany, bo to był Francman, ja, nie poradzili się dogadać z nowym arcybiskupem i opuścili ten plac. Pora lod nie skorzy. Przybywają tutaj pustelniki, a we 60 latach XIX stulecia zaś są tu Francmany. W 70 latach XIX stulecia zaś wyjeżdżają, potem po 2 latach wracają, no a w roku 1900 stawiają nowy klasztor, co stoi do dzisiaj, bo Georg Kopp, arcybiskup Breslau, zamianował ten stary klasztor gołębnikiem, powiedział: wybudujcie se, Francmany, nowy. No i tak tutaj Francmany są do roku 1954, kiedy zaś muszą wyjechać. Genau 6 października roku 1954 polski komunistyczny reskirunek wygzuwa zakonników z kuli tego, co umieszczają tutaj kardynała Stefana Wyszyńskiego. Kardynał Stefan Wyszyński, polski prymas, żyje w latach 1901-1981. Prymasem je w latach 1948-81. Toż większość czasu, co tutaj, co w Polsce Ludowej był komunizm. No i był więziony na rozmaitych placach, w rozmaitych katolickich klasztorach. I między innymi tutaj, tak jak już powiedział, od 6 października 1954 do października 1955. Tutaj była jego cela. On, jeszcze jeden ksiądz, jego kapelan i klasztorna siostra. Tutaj możemy dzisiaj zwiedzać to wszystko Johanbą, jaka była jego izba, ja? No i mamy jeszcze taką salę, co do domu Zoca. Nie skorzy przewieźli go do Komańczy na Czerwonej Rusi. No i to był już ostatni plac, bo we 56 go zwolnili. No ale Francmany nie wróciły tutaj od razu i no we 56 roku, rok nie skorzy, dzięki interwencji pewnego małżeństwa. Coraz więcej personów tutaj przybywało z kuli Wyszyńskiego. Tu dużo mamy tabulki rozmaite one o Wyszyńskim. Plac jest związany ze Wyszyńskim. No i we 96 nadali temu kościołowi ranga sanktuarium. Ludzko grota powstała w latach 1903-1904 z inicjatywy Pawła Roboty, rektora warhanisty. Skała, co tutaj mamy, przywieźli z Nadrenu. Jest to wulkaniczna skała.
A Łotosz ufundował grof Szawgocz, co skończył gimnazjum we Neustadt. Kiedy był tu Wyszyński, były tu polskie wojoki, to chcieli wysadzić grota. No na szczęście się to nie stało, no ale wtedy też zdewastowali ta grota. No dzisiaj są tu rozmaite nabożeństwa, no i fajnie się prezentuje. Przy kompleksie mamy jeszcze krzyżowo cesta. Komunisty zbuliły ją w roku 1956, odrestaurowali ją na nowo tutaj Franzmany w 2019 roku. Mamy tutaj tabula, co oddało z oca fundatorom, no i zaś możemy łazić tutaj naokoło i żykać. Kuni nie ma, no ale w końcu masztalnia je. Ujechaliśmy kąsek dalej, pora kilometrów. No i mamy hipodromy, albo jak się to mianuje, Weronika, ja? No, maneże. No. Jeszcze mamy we Chocimiu, no ale to już nie ma prudnik. No i ostatnio Stadtteila. Czyżykowy młyn, młyn Czyżyka, Cajcyk mile. Nie wyłażymy, bo tutaj psy nos by zaatakowały. Powstał ten młyn w roku 1788. No, ta całko Stadtteila bierze miano od tego młyna. No i richtig to był młyn, no ale do lat 30. XX stulecia. Wtedy też go przebudowali, bo już skończył być młynem. No i teraz prywatna własność, ktoś tu kwateruje, a dwa psy strzegą, wachują tego placu. A my jadymy jeszcze na jeden plac w tej Stadtteili. Cajcyk, myle, Czyżykowy młyn. Widzimy tutaj cipy, widzimy kokota, ja, no, richtig wiejski klimat. Są na Czyżykowej górze. Tutaj był taki landschaftowy turm, no i nie ma go już, zlikwidowali. Szkoda, w 2015 go zmajstrowali, a piękny landschaft na Neustadt jest tutaj. No widzimy, choć brakuje paru metrów, widzimy te turmy, widzimy kościół, widzimy Rathaus, widzimy Ząkowo wieża, widzimy wieża od baszty i wszystko. No szkoda. Ja się pytam, czemu? A stołą tu skulitego też i że tutaj była sztreka od Jana Pawła II do Stefana Wyszyńskiego, co kludziła od Kościoła Bożego Miłosierdzia do Sanktuarium Świętego Józefa. Ja tutaj z wami będę się żegnał. Widzimy się za tydzień we gminie Prudnik. Wszystkie dziedziny, no nie wiem, eli wszystkie, jeszcze nie mam scenariusza. Mamy początek lipnia, a następny, kolejny film będę majstrował pod koniec sierpnia. Jada na miesiąc na ferie. No wy to widzicie nie skorzej, wy to wszystko widzicie inaczej, tydzień po tydniu. Ja będę miał pauza, no dość długo pauza, 1,5 miesiąca nie będę majstrował filmów. Mam nadzieję, co potem się wdroża i będzie już monodychna. Takie dychnięcie je mi potrzebne, je nam potrzebne. No ja, to już abonirujcie mnie, byćcie ze mną, proszę też do innych filmów, bo 4 lat rajzuję dla was po Górnym Śląsku. Chowcie się, pyrsk.